Bha sgìre Venice na dùthaich fa leth fad còrr is 1,000 bliadhna, agus tha mòran ann an seo a' faireachdainn nach eil iad a' faotainn buannachd gu leòr bhon an riaghaltas anns an Ròimh san latha an-diugh. Leis sin, tha cuid ag iarraidh neo-eisimeileachd bhon an Eadailt aon uair eile. Beh, sarebbe una buona idea. Tha mi a' smaoineachadh gur e beachd math a bhiodh ann. Chan eil feum aig Veneto air cuideachadh eaconamach bhon Ròimh. Gu deimhinne, bu chòir dha Veneto a bhith neo-eisimeileach. Bhiodh an economy nas fheàrr. La capitale di Roma. Non sono d'accordo. Perché? Chan eil mi ag aontachadh leis. Penso che sia un valore. Tha e luachmhor a bhith mar phàirt den Eadailt. 'S e dùthaich eadar-mheasgaichte a th' ann. Sicuramente composita. Chan eil airidh oirnn bruidhinn mu dheidhinn. Chan eil ùidh sam bith agam ann. Non serve parlare. 'S e Venice prìomh-bhaile Veneto, roinn bheairteach ann an ear-thuath na h-Eadailt. Bha Poblachd Venice na stàit neo-eisimeileach gu 1797. Chaidh an gluasad poilitigeach Indipendenza Veneta a chur air chois gus roinn Veneto a chur às dèidh neo-eisimeileach. Gu ìre tha an iomairt aca fo bhuain na tha a' tachairt ann an Alba. Tha an ceann-suidhe urramach Alessio Morosin air a bhith a' strì airson fèin-riaghladh dha Veneto airson iomadh bliadhna. Indipendenza Veneta è nata nel maggio del 2012, quindi Thòisich Indipendenza Veneta sa Chèitean 2012. Beagan a bharrachd air bliadhna gu leth air ais. Tha còrr is 3,000 ball againn mar-thà. Tha sinn stèidhichte air feadh Veneto. Bidh sinn a' lìonadh tallaichean le daoine gach oidhche. Agus tha sinn a-muigh aig na margaidhean gach latha. Tha neo-eisimeileachd ann an eachdraidh Veneto. Bha Veneto na stàit neo-eisimeileach gu eachdraidheil, agus tha daoine eòlach air mar Repubblica Serenissima. Mar sin, bhiodh neo-eisimeileachd a' ciallachadh a dhol air ais nar n-eachdraidh. Chan e rud a tha seo a tha an aghaidh na h-Eadailt no an aghaidh duine sam bith. 'S e pròiseact a tha seo air a bheil feum, rudeigin nach urrainn dàil a chur, chionn 's gu bheil an Eadailt air fàilligeadh gu teicnigeach. Tha cunntasan beachd anns na pàipearan-naidheachd nàiseanta air a ràdh gu bheil suas ri 80% a' toirt taic dhan an iomairt, ach tha Indipendenza Veneta a' tighinn dhan a' bheachd gu bheil an taic nas fhaisge air 30% thar na roinne. Ach tha mòran fhathast dhan a' bheachd gu bheil Veneto nas fheàrr dheth mar phàirt dhan an Eadailt.